Lorsque tu vins à pas réfléchis dans la brume, le ciel mêlé aux ors, le cristal et les reins, ton corps se devinait ondoiement incertain, plus souple que la vague et plus frais que l'écume. Le soir d'été semblait un rêve oriental de rose et de santal. Je tremblais. De longs lys, religieux et blêmes, se mouraient dans tes mains comme des cierges froids. Leurs parfums expirants s'échappaient de tes doigts en le souffle pâmé des angoisses suprêmes. De tes clairs vêtements s'exhalait tour à tour l'agonie et l'amour. Je sentis frissonner sur mes lèvres muettes la douceur et l'effroi de ton premier baiser. Sous tes pas, j'entendis les lyres se briser en criant vers le ciel l'ennui fier des poètes parmi des flots de sons languissamment écrus. Blonde, tu m'apparus. Et l'esprit assoiffé d'éternel, d'impossible, d'infini, je voulus moduler largement un hymne de magie et d'émerveillement, mais la strophe monta, bégayante et pénible, un reflet naïf et qu'au puéril vol heurté vers ta divinité.